Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bang Rossi, gimana kabarnya? Lama banget kagak jumpa ini. Bang Rossi, denger-dengar dari balapan Bang Rossi ini pindah haluan nih jadi tukang cilok. Itu gimana ceritanya, Bang? Terus laris banget lagi. Itu resepnya apa aja, Bang, biar jualan ciloknya itu laris, banyak yang beli? Oh gitu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi begini, masalah cilok, lu bikin aja kayak biasa. Ada lu bahan-bahannya lu biasa lu bikin, ada terigu, ada aci, ntar ketambahin lagi garam dikit, paku, semen, batako, pokoknya lu gabungin aja semua, lu aduk-aduk dah pokoknya. Pokoknya lu mixing, lu aduk-aduk, sampai bener halus, aduk-aduk, pokoknya bener-bener lembut rasanya ya. Cuman ngaduknya tuh yang benar, ngaduknya tuh ada muter-muter gitu dah, kanan kiri, ngaduknya caranya begitu. Jadi ngaduknya tuh yang benar. Terus jangan lupa ditambahin lagi bensin, tapi jangan premium. Premium mah buat yang ini subsidi pemerintah itu, buat orang kagak punya. Lu kasih itu kasih Pertamax turbo ya, biar larinya kenceng. Larinya kenceng, jadi larinya kenceng, lu juga bertenaga. Oh gitu ya, Bang. Terus biar laris itu jualannya lokasi, masa lokasi jualannya itu di lokasi mana aja, Bang, biasanya? Ya biar laris ya caranya itu lokasi dah pokoknya dah, lokasinya tolong tunjukin, Bang, lokasi yang paling laris strategis. Masalah lokasi mah gampang, lu cari aja kolong-kolong jembatan ya, terus di gedung-gedung. Nah lu tuh di basement yang paling bawah lu jualannya. Nah ntar itu banyak orang yang pada beli. Nah itu tuh yang beli itu aneh-aneh emang, cuman yang penting judulnya laris ya, yang penting laris. Nah, lu cari aja lokasi di basement paling bawah itu, di gedung-gedung, lu cari-cari, lu kubek-kubek dah tuh sampai bau, kayak muka lu tuh bau. Jadi lu cari aja di situ, ntar juga ada yang beli. Pokoknya banyak orang gila situ di situ. Terus pokoknya yang gaya-gayanya tuh cool, sok banget cool, sobat gaya. Tapi dia itu pasti beli, duitnya banyak soalnya. Lu jangan ngira dia duitnya kagak ada duit, dia banyak dia duitnya. Pokoknya lu puter aja, lu cari ya. Iya, apa? Oh gitu, Bang. Terus masalah gaya? Oh masalah gaya, biar ganteng lu jangan lupa dari rumah lu makan terasi dulu, biar mulut lu bau terasi. Jangan cuman ketek lu aja bau terasi, mulut lu juga harus bau terasi, biar tuh orang tuh tergila-gila. Tuh bikin gila kayak gitu kalau habis makan cilok lu. Oh gitu ya, Bang ya. Ya udah, Bang, nanti saya coba. Cuman resep ada lah resep lain nggak yang biar saya bisa contoh biar tambah laris juga saya? Ada sedikit nih, lu kasih lagi adonan yang paling enak, yaitu adonan semen. Semennya lu takar, pokoknya itu bikin enak dah. Pokoknya lu aduk-aduk aja sampai kira-kira berapa menit, kira-kira rada tinggi dah itunya, kenunya. Pokoknya gitu dah, lu coba aja, lu cari itu semen di material. Oh gitu ya, Bang. Ya udah, makasih banyak ya, Bang. Ya sama.